superhealthythai.com presents. Welcome to the 19th bonus workshop lesson of the Learningthai podcast premium course. In this lesson you will continue learning about compound words. Let's start with the first compound word. The word ความเป็นไปได้ means possibility. It consists of four words, which are the words ความ and, เป็น and, ไป and. ได้ Now let's have a look at the meaning of each word. The word ความ is used as a prefix. Can be added in front of verbs, adverbs, or adjectives to form nouns that show conditions of certain concepts. For example, the word ความดี means word by word prefix good, which means merit. The word ความผิด means word by word prefix wrong, which means guilt or mistake. The word ความจ means word by word prefix to remember. Let's have a look at the next word. The word ำเป็น means to be. Here's an example how it's used. He's one of the competitors. เขาเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน He เขา is เป็น one หนึ่ง in ใน competitor. ผู้เข้าแข่งขัน He is one in competitor. เขาเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน The word ไป means to go. Here's an example how it's used. We shouldn't force them to go if they don't want to. เราไม่ควรจะบังคับพวกเขาถ้าพวกเขาไม่อยากไป We เรา not ไม่ should ควรจะ force บังคับ them พวกเขา if ถ้า they พวกเขา not ไม่ want อยาก go. ไป We not should force them if they not want go. เราไม่ควรจะบังคับพวกเขาถ้าพวกเขาไม่อยากไป The word ได้ means can or to be able to. Here's an example. Can you play any instruments? คุณเล่นเครื่องดนตรีอะไรได้บ้าง You คุณ play เล่น instrument. เครื่องดนตรี What อะไร can ได้ any? บ้าง You play instrument. What can any? คุณเล่นเครื่องดนตรีอะไรได้บ้าง So the word ความเป็นไปได้ basically means a concept of being able to be something, which is a possibility. The word ห้องสมุดประชาชน means public library. It consists of three words, which are the words ห้อง and, สมุด and. ประชาชน Now let's have a look at the meaning of each word. The word ห้อง means room. There are many words in Thai that use the word ห้อง to form other room-related words. For example, the word ห้องนอน means word by word room to sleep, which means a bedroom. The word ห้องน้ำ means word by word room water,
which is simply the toilet room. The word ห้องทำงาน means word by word room to do work, which means workroom or office. Okay, let's have a look at the next word. The word สมุด means notebook or workbook. Here's an example how it's used. Don't forget to bring 2 notebooks tomorrow. พรุ่งนี้อย่าลืมเอาสมุดมา2 เล่ม Tomorrow, พรุ่งนี้ do not อย่า forget, ลืม bring เอา notebook, สมุด come มา to 2 classify for books. เล่ม Tomorrow, do not forget, bring notebook, come to classify for books. พรุ่งนี้อย่าลืมเอาสมุดมา2 เล่ม The word ประชาชน means people or resident or citizen. Here's an example how it's used. In some rich countries, people pay less taxes and get free health insurance. ในประเทศร่ำรวยบางประเทศ ประชาชนเสียภาษีน้อย และได้ประกันสุขภาพฟรี In ใน country, ประเทศ rich, ร่ำรวย some, บาง classify for countries, ประเทศ people, ประชาชน pay, เสีย tax, ภาษี less, น้อย and และ get ได้ insurance, ประกัน health, สุขภาพ free. ฟรี In country rich, some classify for countries, people pay tax less and get insurance health free. ในประเทศร่ำรวยบางประเทศ ประชาชนเสียภาษีน้อย และได้ประกันสุขภาพฟรี So the word ห้องสมุดประชาชน basically means a room that has books for people, which is simply a library. Let's have a look at the word ผ้าพันคอ which means scarf. It consists of 3 words, which are the words ผ้า and, พัน and. คอ Now let's have a look at the meaning of each word. The word ผ้า means fabric. There are many words in Thai that use the word to form other fabric-related words. For example, the word ผ้าคลุมเตียง means word by word fabric to cover bed, which is simply a bed cover. The word ผ้ากันเปื้อน means word by word fabric to prevent dirt, which means an apron. The word ผ้าเช็ดปาก means word by word fabric to wipe mouth, which is a napkin. Let's have a look at the next word. The word พัน means to wrap around or to bind. Here's an example how it's used. He wrapped a rope around the tree. เขาพันเชือกไว้รอบต้นไม้ He เขา wrap around, พัน rope, เชือก keep, ไว้ around, รอบ tree. ต้นไม้ He wrap around, rope, keep around tree. เขาพันเชือกไว้รอบต้นไม้ The word คอ means neck. Here's an example how it's used.
She has a scar behind her neck. เขามีแผลเป็นที่หลังคอ She เขา has มี scar แผลเป็น at ที่ behind หลัง neck. คอ She has scar at behind neck. เขามีแผลเป็นที่หลังคอ So the word ผ้าพันคอ basically means a fabric that is used to wrap a neck, which is simply a scarf. Thank you for watching. If you enjoyed the video, then give us a thumbs up and hit the subscribe button so you don't miss the next episode. We post new videos twice a week. See you in our next lesson.